Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channel or torfóttun dec bidecót asó de Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya mongolbar, 24 tarík Jun 2025 or hóboror surhí. Iranor President Ayatollah Khameneir torfóttun goto haliya Raciyar mazé sófor goijjé dé íbar mazé endilla Raciyar lói uggúa agreement goijjé bóliyó Iranor torfóttun elan goijjé dé yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babute aró kessú buzái hoiyúm bóli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Goto haliya abar Israilor torfóttun Iranor mazé hámla goijjé dé íbar mazé endilla Iranor torfóttun becá becí manúic ókkol luksán óiye bóliyó elan goijjé dé yíanor fúañti ene aró endilla jet plane ókkoló becá becí Iranor torfóttun luksán óiye bóliyó elan goijjé dé yíano zana giyé. Aró endilla Iranor torfóttun Israiloré lagatar hámla gorí aiyér dé yíanor zoriya endilla Amerika edde Israil ei duní decé miliyóre Iranoré hámla gorédde iínoré yó Iranor torfóttun action loiyóre zaibou bóli aros goijjé dé yíanor fúañti ene. Aró endilla goto haliya Iranor President Ayatollah Khameneir torfóttun endilla Raciya, Cina, Pakistan e dec iínor lói miliyóre uggúa meeting óiye dé íbar mazé endilla Iranor torfóttun Raciya lói uggúa agreement goijjé dé yíanor fúañti ene. Aró endilla Raciya ar Pakistan e dec iínor torfóttun Iranoré hámicá modot ar surhá báfe sáat di zaibou bóliyó hoiyé dé yíanor fúañti ene. Aró endilla Israilor Tel Avivor mazé abar Iranor torfóttun goto haliya mizail loiyóre hámla goijjé dé íbar mazé endilla Israilor kuthá háthi ókkol aró endilla becá becí manúic ókkol luksán óiye dé yíanor zoriya endilla Israilor President Netanyahur torfóttun Iranoré hára thaimor mazé action loiyóre zaibou bóliyó hoiyé dé yíano Twitter report mutabek zana giyé. Aró endilla Iranor torfóttun aros goijjé dé ziín Amerikaye hámla goijjé iínoré Iranor torfóttun joldittún joldi fáisala loi zaibou bóliyó elan goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Iranor report. Ebar aiyó nizor koumor hókkor jomaatore tobah de borbad hone goijjé, hone goráiye, yíanor mutallek aññí onoráre kena kena buzái dile onorá buzí faribá. Yar age onorá deikkíyo. Sobut ókkol aijjó social mediar maze, online or maze aijjó asé hín. Tóile Europe, Amerikar maze zará Rohingyar activity gorér hoór, ítara Amerikar lói de asé lobby gorí Rohingyare politician lói kelaiyóre, ziíne hók loi dibólla hoiyóre de asé, Rohingyar lói ham gorír buli hoiyóre, ziín Rohingyar honó mocuwara sára, tará nize nize leader hoiyóre de asé, ziín politics lói kelar. Ítara Amerikar lói uddúa miliyóre ham iín goijjé dé honnín, ei nizor Rohingyar koumor hókkor jomaatore aijja foijjonto hátta Ataullah, Hafez Ataullahre, hé, dóri félai dé, gereftar goijjé dé, uddúa ódode ítarar mocuwara. Onoráre kena gorí buzái dile buzí faribá. Ítara yar age hoóilde ítarar zuban aijjó asé. Sobut dehábar dóile sobut iín bekkín document sobut sáte iín bekkín asé. Ítara zettót maze hókkor jomaatore honó hálotor maze de asé hítarar fokké gorí no farer. Buijjó né? Bout ítarar lói mocuwara goríbolla buli ítarar bout dawot ókkol dil, hókkor jomaate hoódde hondilla, Ataullah sábe hoódde hondilla, aññí tuáñrar hátá no aiccúm, Allah, Allar nobi hoóide tóra kobor aiyóre tuáñra ham yían goró, mili zuliyóre aññí kursi no sai, lekin ham Allar waste goró, Allah, Allar nobi hoóide torikar uore aiyóre goró. Goillé híyanor maze, aññí híyanor maze razi así dé. Lekin tuáñra hoódde híyan lói aññí razi nái. Íbare birai no fare. Tóile birai no farar ítarattú ki gorá foré só? Foila cúrur maze ki goijjé só? Mog bagi honó dino Amerikar foijjonto foóñsi no faittó, no fariyó. Buijjó né? Mumkin no faittó. Rohingyar activist ókkole keén goijjé? Amerikar lói letfe gorá dile de híba Mog bagi lói híba Amerika, ya Rohingyar murubbi ókkol. Sobut dehábar dóile sobut baina dile saf onorar monti. Bangladecor maze United Nationor Antonio Guterresore di felail de Rohingyar, ítarar mocuwara loiyóre Amerikaye di felail de háre Antonio Guterresore. Kiyólla di felail de? Mog bagi lói letfe gorá dibolla. Foila cúrur maze saiyé, iín ki diyé hone, nizor Rohingya koumor murubbi din politics lói kela hoór hítara. Buijjó né? Iín ítara Rohingya koumor bálai saiyé. Foila cúrur. Híyan de asé kamiyab no óiyo. Mog bagi lói letfe gorá diya foré de híyan de asé kamiyab ói no fare, híyan Mog bagir fúañti miliyóre Amerikaye Arkan foijjonto gúri saiyé. Eçe Amerikar de asé himmot no de, Cina asé, zaga óiye de zoñla zaga, fari no zoñla asé. Buijjó né? Eçe yar age yó ziti no fare, aññí yar age bout bar hoi de asé, Vietnamor lorai maze Amerika 12 bosór fiça háiyore, Amerikáttu dá foijjé. Tóile Bormáyo Vietnamot dóilla zaga, fahari elaka, zola zaga. Ítar eçe híin nosolibó de dekí, ei Rohingyar activist ókkol añctho zon ne hozon mataiyóre direct zuab diba lage. Aññí eçe tuáñrare ei hátiyar dóriyóre tuáñrar hók loi di no faijjum, tuáñrar ham tuáñra goró goi. Lekin aññí tuáñrare háiddo di faijjum, modot gori faijjum, ekdom. Héddur hoiyóre duñrai di. Tóile aró ki goijjé só? Tóile moto Rohingya koumor activist ókkolottu ókkor jomaat ibáre toba gorí diya forer. Foila cúrur maze goijjé de Fortify Rights loi de miliyóre terrorist toraibólla ziyán fura duniyar honó criminal court udda no hoó. Amerika udda no hoó aijja foijjonto Rohingya koumor ziba ARSA asé, iba terrorist tará aijja foijjonto no hoó. Ítara keén goijjé? OIC diyóre hotá yián hoó bái, halloi Fortify Rights loi de miliyóre, Fortify Rights loi de mili OIC diyóre hotá yián hoó bái. Hóde ibá terrorist group buli. Lekin hálake zattú terrorist hoór ítara aijja foijjonto no hoó, no hoibo ítara. Kiyólla hoibar Rohingyare genocide goijjé, Rohingyare hókolla lore de yián tará zane. Lekin nizor koumor murubbi zará asé ítara ibáre terrorist tará buli ki goijjé, foila cúrur maze OIC diyóre ibá terrorist group hoó bái. Dusra moto OIC zibá banaiyé ARU, ibá iye de asé, óde Bangladesh loi de miliyóre zero point or maze maijjé. Iín bekkún onora dekké de hotá hoidde aiyé. Zero point or maze mari baade yó ARSA re toba gorí no fare. Tóile ítara to foros ói giyói. Ibáre toba gorí don. ARSA re toba gorí don. Zero point ibá mari baade yó toba gorí no fare. Yar baade ki goijjé só? ARSA r bútore, ARSA r bútore ziín de asé zimmadar ókkol accíl, zendilla Abu Anis Cá tará. Abu Anis Cá taráre beci beci thiañ diyóre manúic iín murami ókkol iín besa giyé de. Zendilla Iranor maze goijjé hotá yián uore aiyé ya. Iranor ibá só, ei Musad hoóde Sormala ite zendilla goijjé, thiañ di besa giyé, héndilla ARSA r zimmadar accíl de. Ataullah Dhenat accíl de. Abu Anis Cá, Abu Anis Cá hoóde ítara besa giyé, ítarare kini félaiye hone, e Rohingyar murubbi iíne. Kiniyóre ítara diyóre ítarar location ókkol loi de, foila cúrur maze zero point maijjé de, iín dehái diyé de hone, óde ei munafek ítara. Ítarare beci beci thiañ ókkol diyóre kinné. ARSA re toba gorí dibálla, honnot táke ítara, honnot ki asé, iín bekkún ítara dóriya hásil goijjé zen. Iranor maze ite zendilla dehái diyé, Iranor kúfiya ham giya ókkol, factory ókkol, ei Musaid endilla. ARSA r ziba zimmadar accíl, zimmadar kuwalaiyóre, Ataullar Dhenat kuwalaiyóre, Abu Anis Cá tará hozzon ítara miliyóre, ei zero point or maze de asé, e dehái dilo de mara bailo de, ítarar hotá loiyóre. Iín munafek ókkol, ibár bora boijja munafek, Rohingyattu yó asé de yián, Rohingyar hókor jamaatottu yó asé de yián, aññí dehái didde onorare. Foila cúrur maze tará zori, yián zero point ore mailló. Yar baade aiyó. Ataullar de asé, bout dhoilla boilla gorí Mog bagi loi military, ya, Rohingya fuain ókkol diyóre Ataullare maribálla hóbor maijjé só Arkanor bútore zai uddo. Héçe yó diti no fare. Ataullare kissú gorí no fare. Buzó né? Tóile ítarar plan ettú yó fél giyé goi. Ar motto Amerikare Bangladecor maze aniyóre, yar age hoiyí aññí onorare, Amerikare Bangladecor maze aniyóre, ARSA re de asé Bangladecor hókumot bodoli giyé goi, tol loiyóre añára leththo gorí ham goijjón de, en de asé, alu ókkol di, lalsi ókkol diyóre de asé, Ataullah sábe tará lalsir maze ran no hoi, aiyóre de asé, dóra foijjé diya, dóilla diya tuya. Iín bekkín munafek iín zoriya óilde. Amerikaye, Amerikare ítara, Rohingyar activist ókkol de ítara de asé, ei line iín dehái diyóre, hami goillé de Abu Anis Cá tarare thiañ diyóre kiniyóre, beci beci thiañ diyóre manúic iín besa giyé. Buijjó né? Ítarar mosola hami bekkín ói aiccé de. Tóile Ataullah sábore bon goráilo de, Bangladecor hókumot bodoli giyé goi, aiyó, tuáñr loi añára uggúa, tuñí zendilla hoó endilla goijjúm, en hoiyóre, mitinor mazé ham yián goijjé de, Ataullare bon goráiye de. Bon gorí baade yó, ítara kamiyab no óiyo, ARSA toba no óiyo. ARSA agottún aró strong beci ói giyé goi. Dekór Modinar mazé hondilla tará juddo jihad gorér. Tóile ítara de asé ehón plan ore firai di félaiye. ARSA de age, aijjó baki táke, ítara demak mazé uán no aiyér de, Ataullare bon goillé ARSA toba no óibo de yián tará demak no aiyér. Ítara buijjé de Ataullah ekzonore mari félaile, hé, ekzonore giya gorí dile, ar Ataullar tonzim de asé, hód be hód toba ói zaibo. Hotá yián yar age Abdur Rashidor mukottú onora fúinno. Aññí banai hoóidde no, añáttu subut asé, aññí dehái faijjum. Abdur Rashid ye nize baze hoiyé de, Ataullare dóri di félaile, giya de asé, dór mori zaibo. Yián hone hoiyé de, Abdur Rashid hoiyé de. Ataullare dóri baade yó, ARSA agottún aró strong ói tarar plan program banai de hín de asé, fél ói giyé. Tóile ehón areggúa obostá fúna zar. Ehón areggúa plan loiyé. ARSA zimmadar ókkol úciyar. ARSAr zimmadar ókkol úciyar. Ustad Khaled sáb úciyar. Ar de asé añárar Burhan sáb, Sher Burhan sáb úciyar onora. Onora úciyar. Onorare yá uggúa ítara alu der, íba ki zano né? Hoódde añára ceasefire goijjúm. Larái tíya goráiyum. Mog bagire maredde yían tíya goráiyum hoódde. Larái tíya goráiyum, tuáñra ki soódde? Aiyó, ek platform maze boóiyore, añára mili zuliyore de asé, insáfor uore mamela yían gorí. Yían hoi, onorar yá uggúa alu der. Ibá lofzó biya ehón eçé, awas yían fúna giyé yá, guruf maze. Ki hoódde, hoódde añára ceasefire goijjúm. Tuáñrare mataidde aiyó. Ibá óilde sobse boro ahéri plan ítarar. Kiyólla yar age zedún plan goijjíl zero point óite loi, Bangladecor hókumot bodoli giyé hoi atalluwar asé, ei mocuwara mataiyóre asé, bon gorái. Ín honó ekkán maze zodi ítara, ya, kamiyab ói no fare, fel ói giyé goi. Tóile ehón zibá noiya gorí plan loi ibá óilde ceasefire. Larái tíya gorón. Mog bagire marodde, military marodde, hín tíya gorón. Buijjó né? ARSA ita asé, larái gorodde, hín tíya gorón. Tóile ítara añára milai diyum, añára de asé ek platform maze aiyóre añára bekkúne mili zuli ham gorí, en hoiyóre, ítarare dóri fella. Ebbar asar gujjattú ekbar mulattú dóri félai fella. Ibá óilde ahéri plan, ín hattú loiye malumat, Rohingya hókkor jamaator fúañti Ataullar apna kuwalail de, Abu Anis ítarattú, munafek ítarattú, ín malumat ókkol bekkún loiye de. Buijjó né? Ín goijjé hone, goráiye hone, Rohingyar murubbi ókkole Amerikar uddúa matái aní. Buijjó né? Zendilla oinno decor maze gorér, hás gorí Iranor mamela só. Ei Musaitta hoóde iti. Irane toba gorí diyé de, diya bad de iti. Lekin Allar hókum no óile honódin toba gorí no fare. Buijjó né? Te añí yián tuáñrare example daháiyore. Nizor koumor hókkor jamaator ekkán úciyari de bazi ókkol. Mumikka. ARSA tonzim, ARSA tonzimor de asé zimmadar ókkolore zodi onora loi meeting gora fore, aiyó, añára de asé ceasefire goijjum, larái tíya goráiyum, mili zuli en hoi, ze honó party, Rohingyar honó murubbi ók, oinno party ók, oinno tonzim ók, oinno dece ók, zodi onora matat dóile, onora honódine no aiccó. Onorattú siyasotor paáñr maze, politics or maze kélai fare de, héndilla mahér ókkol lagibo. Age no tákto dóileyó, ehón zorurot óiye. Onora nize baze hé boithok no aiccó, onorattú héndilla manúic zodi no tákto dóile, onorattú toiyar gora foribo. Hás gorí ARSA re hoidde, ARSA zimmadar re hoidde, añára honó zimmadar no, añára supporter ókkol. Añára hókkor sáñt dói ARSA buli no. Ar honó zomaat zodi héndilla Arkanor zominor maze hókkor loi buli lorot dóile añára ítarar fúañti así. Añí yar age hoi, ehón hoidde. Buijjó né? Hás gorí Arkanor zominor maze hókkor loi lorot de Allah, Allah nobiye hoiye de torikar uore añí dekí diba ARSA. Etolla ARSA re hoidde. Buijjó né? ARSA r honó zimmadar re, tuáñrar loi añára boithok goijjum, ceasefire goijjum, aiyó, uggúa naleme guri en hoidde de matat dóile ar bilkul no aiba. Tuáñrattú hámaká za forot dóile, onorattú siyasotor paáñr maze kélai fare de, politics loi kélai fare de, lobby gorí fare de duniyar loi, héndilla manúic no táile onorattú bana foribo. Onorattú bana foribo. Onorattú hámaká laibo ín age zaiyóre. Hás gorí ARSA tonzimor zimmadar ókkolore hoidde. Onorattú politics loi kélai de, duniyar lobby gorí de, fare de héndilla manúic zodi no tákto dóile onorattú ehón bana foribo. Lekin tar bade yó honó boithokor maze, honó ikkar dawotor maze, honó ceasefire nai, honó ikkar loi onorattú letthi gorí ham goríbar nai. Zattú mone hoó zará loi hedayet goijjé onorá, ítara nize baze zaiyóre onorar loi Arkanor zominor maze zaiyóre letthi goríbo de. Onorattú bar gorí nile honó zagat zai, ítarar loi mila no fore. Milibólla onorattú politics loi kélai zane de, politics or mahér ókkol, héndilla duniyar loi lobby gorí zane de, héndilla mahér ókkol onorattú lagibo, zine habose adde holome, politics loi kélai fare de, héndilla manúic, héndilla manúic onorattú toiyar gora age no, nai de óileyo onorattú toiyar gora foribo. Yián óilde añár torfóttu hás gorí hókkor jamaator murubbi ókkolore message, ar fura Rohingya koume buzí fariba, Rohingya koumor zubanor maze ekkán mesal asé, góror undure góror bera zodi háçe dóile bera thán no dóre. Hotá mesal ín buzurg ókkole hoiyé de hotá. Kuran hádisor hotá no óileyo ín buzurg ókkole hoiyé de hotá. Hé mozin bout óiye cida añára dekí. Lekin baki ín de bekkún Allar hókum, lekin Allaye insánore kolomor zoriya elóm cíkai de, yiánor zoriya insane bout kessú gorí fare. Gaibore Allah bade honikka no zane, lekin Allaye insánore kolomor zoriya elóm cíkai de, elóm híne mumikka 10 bosóror ki óibo de hín báfi fare, buzí fare. Etolla hoóidde, onora meherbani gorí Allar waste, hás gorí ARSAr zimmadar ókkol, honó kiyé zodi onorare aiyó añárar fúañti boiyóre mili zuli ham gorí en hoói zodi matát dóile honó mikká onora no zaiba, zodi hámaká zai forot dóile, onorattú politics loi kéla zane de héndilla maincór diyóre ham ín gorá foribó, mahér ókkol, onorattú habose holome duniyai loi lobi gorí zane de héndilla manúic, onorattú age no tákto dóileo ehón lagibo, mumikká wokto óiba aiccé. Tar baade yó onora nize baze honó boiçókot no zaiba, ze golti Háfez Ataullah sábe goijjé héndilla golti onora age zai no goríba. Allah bekkúnore hefazot gorouk, hókkor jamaatore Allah hefazot gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Hóbor sóiya fúnoiya like, comment, share ar subscribe goríya onora beggúnoré Arkan Rohingya Television News Channel or torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.